Järgnev on kiirjuhend leguluse veebirakenduse kasutamiseks loodusvaatluste maratonil. Detailsemat infot leguluse kohta leiab pikemast videojuhendist. Legulus töötab internetiga ühendatud seadmete veebilehitsejas. Seadmeks võib olla arvuti, nutitelefon või tahvelarvuti. Kõigepealt trükime veebilehitseja aadressi reale legulus.tools. Avanenud lehel logime kasutajana sisse. Seda saab teha Bluetoothi kasutajatunnusega või kui seda ei ole, siis saab kasutajaks registreeruda ka leguluse lehelt. Logime sisse. Kui oleme sisse loginud, siis on kuvatud meie kasutajatunnus. Siis saamegi juba lisada vaatluse alt paremast nupust. Kõigepealt märgime vaatluse asukoha. Kui seadme GPS on sisse lülitatud, siis seade pakub ise asukoha välja. Kui tahame seda täpsustada, saame kaardil punkti peal uuesti vajutada. Kui tahame asukoha kaardilt käsitsi valida, läheme otsingunupu peale, leiame kaardilt asukoha ja valime selle. Vaatluse algusaeg salvestatakse automaatselt. Projektiks tuleb valida loodusvaatluste maraton. Kui te ei ole vaatlust tehes seda projekti varem valinud ja siin valikus teda näha ei ole, siis tuleks otsida sõna järgi. Võime sisestada sõna loodusvaatlus ja juba meil ongi valikus see projekt kuvatud. Meie projekti täpseks nimeks on loodusvaatluste maraton 2021. Valime sobiva vaatlusvormi vastavalt sellele, millist elustikurühma me parajasti vaatleme. Seejärel otsime vaadeldava taksoni nime, ehk siis liigi või ka liigist kõrgema taksoni, kui vaja on. Liigi nime valides peaks jälgima, et selle järel oleks kirjas species, see tähendab siis liigi täpsusega taksonit. Punased väljad on vormis kohustuslikud. Kui rohkem punaseid välju näha ei ole, mis vajavad täitmist, siis võib vaatluse salvestada. Kui vaatlus on salvestatud, siis on ta meie vaatluste nimekirjas näha. Aga et see läheks ka maratonil arvesse, tuleb vaatlus ka süsteemi lisada. Selleks vajutame pilvemärki. Kui ikkagi vaatlus mingil põhjusel on ebasobiv ja tahame selle eemaldada, saab vaatlusega kustutada. Kui oleme vaatluse ära saatnud, siis vaatlust rakenduses enam ei kuvata. Ühest olulisest asjast veel. Kindlasti soovitaksime vaatlust tehes ka vaatlusobjektist foto teha. Kui kasutate selleks seadme enda kaamerat, siis tuleks vajutada kaamera nupu kujutist. Kui kasutate aga varem pildistatud fotot, saab ka failina lisada.